Joto para ni twi rok hino. Jang para ko twi osubida, jang para, jang para. Oro prai 100 poribar tongnai. Kosto, line thong bai bele. Line khe, o honni. 9ta 10ta o. 22 poribar. Joto no twi ma khago. Kaisa kwrwi kol no kwrwi. Watwi phaikhe? Kisa sai rwnai. Chwng ro watwi rok ma rok phai thangkhe twi mano ya, ro kwrwngha jaga se chwng joto tinta para ni twi joto rok khok mano. Line khe se tarai se makho. Bwswk poribar ba bwswk borok tong? Ro poribar khe jang khe 22 poribar, 35 poribar, jang 40 poribar. 100 poribar tongo. Chwng ro joto khok mano. Tei jaga twi se kwrwi, kunu twi kwrwi. Watwi phaikhe, watwi phaiya bo rain thong, tokde watwi phai pho mano yang pho thong ro. Joto obostha. Twi watwi phai pho osubida, phai phiya pho twi rain thong. Keha keha twi maini adha ghonta ni kom maya line thong phuna, 1 ghonta rok phuna. Chwng ro watwi rok ma rok phai thangkhe twi mano ya, ro kwrwngha jaga se chwng joto tinta para ni twi joto rok khok mano. Line khe se tarai se makho. Bwswk poribar ba bwswk borok tong? Ro poribar khe jang khe 22 poribar, 35 poribar, jang 40 poribar. 100 poribar tongo. Chwng ro joto khok mano. Tei jaga twi se kwrwi, kunu twi kwrwi. Watwi phaikhe, watwi phaiya bo rain thong, tokde watwi phai pho mano yang pho thong ro. Joto obostha. Twi watwi phai pho osubida, phai phiya pho twi rain thong. Keha keha twi maini adha ghonta ni kom maya line thong phuna, 1 ghonta rok. Boga block ni under o Bansaba para, oro prai ni tini Riang ni borok ni tongo bosti oro, prai 100 poribar tongo. Obo ani puila ani nije mokol bai ang nukha, oro nini tini borok rok bahai khe twi nungnai twi nini drain ni borok khokma tong. Belai uanama singsa, belai lachima singsa. Ang as a minister, ang nije belai dukho nangkha. Ang tribal welfare minister hisabwi plus PGT department ani under o tongo. Ang tini ani nije belai dukho wngkha. Ang DM no sanai, plus even ang chini mukhyamantri, chief minister no ang sanai, jate o para o immediately sapta kaisa bisingo no jate oro kol kaina wngthung, abo ang sanai, DM no sanai, tei chini even mukhyamantri no ang tini no sai thang sainai. Omo hai je poristiti ang nukha, ang nije tini nugwi gari bai bathagwi ang manaikha. Belai uanama singsa, ekta omo hai rok jate tini tabuk o season o besibak chini ruk suk wngo. Tang bai khe chini diarrhea, malaria kwphago. Tini obo season o tabuk watwi phainai, watwi phaikhe kuno twi borokni bebostha kwrwi, nungnani bebostha kwrwi. Abo bagwi chini borok kwbangma para rogo omo hai malaria antri kwphai thwi tongo. Abo tini ang bastob, ang nije mokol bai nukha. Abo belai uanama singsa, boni bagwi ang as a minister, ang chati wngnai, ang chesta khainai. Oro para o bahai khlai within 1 week, sapta hai bisingo ang chesta khlainai, oro kol kaina bagwi.